Igreja preparadu simu Cruz Joven Internasionál ne'ebé sei to'o iha Timor-Leste iha loron 23 husi nasaun Koreia do Sul. Cruz Joven Internasionál sei vizita Timor-Leste iha loron 23 to'o loron 30 fulan ne'e husi nasaun Koreia do Sul. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste mak sei responsabiliza ba eventu importante ne'e hodi hala'o atividade sira durante vizita Cruz Joven iha Timor-Leste. Kona-ba preparasaun ba atividade ne'e, Dom Virgílio hateten, komisaun sempre kolabora ho governu hodi realiza eventu importante sira, no daudaun ne'e preparasaun ba atividade ne'e la'o hela. I agora daudaun ne'e preparativus la'o hela, husi Komisaun Nasionál Juventude halo tiha ona koordenasaun, liuliu liuhusi parte seguransa ninian, ou parte sira ne'ebé governu ninian ne'ebé sei halo hamutuk oinsá halo be hodi simu, hodi transporte, seguransa, hodi lori ba, ma, não, nia la'o hela. Maibé ida-ne'e mak agora la'o hela, ne'ebé agora ita ohin tama ona iha dia 2, dia katak loron 21 tan. Cruz Joven sei, Cruz Internasionál sei to'o iha Timor. Ba iha be, i preparativus la'o hela. Ha'u haree semana rua liubá, Prezidente Ezekutivu Komisaun Nasionál Juventude ninian mai ko'alia, aprezenta mai planu hotu, ne'ebé sira preparadu ona ba eventu ida-ne'e. Kardeál husu sarani hotu, prinsipalmente ba foin-sa'e Katólika Timor-Leste, atu servisu hamutuk hodi halo susesu ba eventu ne'ebé refere, atu hametin liután fiar nu'udar kristaun Katólika iha Timor. Wainhira eventu sira hanesan ne'e oportunidade ida grasa ninian, momentu ida bensaun ninian ba Timor, ba joven sira i ba sarani sira. Entaun, Cruz ne'e mai la, mai ba sarani hotu-hotu. Jadi mai ita aproveita oportunidade ida-ne'e, atu Cruz ne'e nia pasajen ita-nia rain, bele halulik liután ita-nia rain, halulik liután ita-nia família sira, halulik liután ita-nia joven sira. Tan ne'e ita mai konvida atu joven sira, liuliu joven sira, atu bele aproveita oportunidade ida-ne'e, atu sira ne'ebé, por ezemplu, kuandu atu liu ba dia 20, pelumenus se labele mai hotu iha katedrál, pelumenus to'o mai iha kampu aviasaun, liu kuandu nia sai husi kampu aviasaun mai katedrál, ita hamriik tuir dalan, atu bele simu metin bensaun ka, ou no mesmo tempo, kuandu sai husi katedrál, dadeer atu fila fali Bobonaro, molok, entaun, ami buka atu komunika mós oráriu sira-ne'e, bainhira mak liu, atu ema hamriik metin iha dalan, tau metin sunu metin liafuan ruma, tuir ita-nia tradisaun, ita-nia toman, atu husu metin bensaun, prezensa Cruz Joven, Cruz Internasionál liu, bele nafatin husik hela bensaun, grasa ba família, ba ita-nia rain, ba ita ida-idak. Entaun, ida-ne'e oportunidade ida, bensaun, grasa ninian, ne'ebé hein katak ita bele aproveita, la husik buat, oportunidade ne'e liu leet de'it. Tuir ajenda, iha loron 25, sarani sira sei halo peregrinasaun ba Maliana, hodi akompaña Cruz Joven Internasionál ba Parókia Bobonaro, hafoin iha loron 29, entrega fali ba Arkidioseze Dili, nune'e iha loron 30, misa enserramentu ba vizita Cruz Joven Internasionál iha katedrál, hodi akompaña fali ba aeroportu hodi ba Tailándia. Luciano Amaral, João Carlos, GMN.